Bismillahirrahmanirrahim. Əmə qırdə bəmon çəmə kanə ustad Əbdulrəhman müəllim Əhmədovi qəbri tumrəmon, ımru xatirə ruje, vəfot kardə ruje. Imə əvə yod dənəmon. Oyo Əbdulrəhman müəllim, inşallah, əməni çok zındə. Çə nəvə Elnur və şəkli kəştə Sadıq, Miyankı Sadıq, Məşədi Sadıq, Ceyrani Sadıq, Məhərrəmi Sadıq, İsrail Kərbəlayi Sadıq. Xıdo çəy coni xəş bıkə. Amin. Maşallah, məşhure. Çəmə tolışi hərəkətədən çok iştirak kardə, omə ustadi ziyarət. Əmma Bəhram Şəmsi yolə şaironədə qıləye, bı nızədə şeirış dərc kardəbe. Ve bəm xoş ome. Bəli, zəmonə, Əbdulrəhman müəllim nə hejo, zəmonə hejo ğırmı cəğəti, çəy tənqidi şeironış be. Xıdo qəriqi rəhmət. Bəhram Şəms yolə şaironədə qıləye, həm bə tırki, həm bə tolışi nıvıştə. Şirəli Əliyar. Şirəli Əliyar, camaat Şirəli kimi zındə, əncəx Şirəli çəy kay. Xıdo rəhmət bıko. İcazə xeyzonış heste. Çəy həmro çəmə tolışi nənə be. Xıdo rəhmət. Xıdo. Xüsusilə tolışi teatrədə çəy xüsusi vırəş heste. Əliyarən ki, tolışi teatri bino vırə bınə odəmonədə qıləye. Isən ki, həm de telefoni, həm de video çarxi, həm de honi jurnali çap kardə, qeş fəaliyyət nişo dodə tolışi hərəkətədə. Xıdo çımı coni sağ bıkə, inşallah. Ay ustad, bıbaxş, əmə 10 sori kərə oməmon atəşi bərnomədə ıştə həqqədəmon qəp jəy. Tınımon tərif karde, tınımon inən bə camaati, bə eli, bə dınyo bəyan kardəmone ki, jıqo qılə çəmə yolə şair, yolə ustad, Fövzül-Füsəha ədəbi məclisi odəmonədə qılə. Xoş bə ruji ki, əmə de tı fəxr əkəmon. Tıni zınəkəson həmişə bə tı sə əjənin. Ən çokə müəllim, ən çokə əməni bə ro bıdə şaironədə, müəllimonədə qılə tı biş, pedaqoqonədə tı biş. Xıdo tıni rəhmət bıko, inşallah. Oyo natiqon hestin, ıştə həqqədə, ıştə ofəyəmonəti həqqədə, ıştə xatirə bəvtin, inşallah. Xani bıdəmon çok qəp bıjən, vəyə onda, maşallah, puxtə bə, ustod bə qılə odəm və Miyankı Sadıqe. Buyur. Bihəmi. De heyf ki, mı zınəni, çımi 10 dəğə bənə bəmı boli xəbəşti, bə korə bəşimon, az hukmən məxsusi qılə şeir ənıvıştim. Ancəx ve əşmə vaxtımən sepidəni. Az ıştənən məcə nəvəm, əmma çımı day ekardə. Qılə bə tırki iki oğlə cümlə bıvotım. Gələn gedər, gedən gəlməz. Gedən günü heç kəs bilməz. İnsan köçər, insan ölməz. Oğlun qaldı, nurun sönməz. Əmma ımru bə usto işığ omən, bə nuri oməmon, bə Xıdo ve şukur, övladış mandə, balolış mandə, əvonən çəy işıği, bə çəy işıği mandə, əmənən əçəy balonimon, çəy əğlonimon, bə çəy işığ oməmon, bə çəy ruşnə oməmon, votəm ki, rohət bıd, ıştı kəşəyon, zəhməton vin bənin, çəmə dıldə, çəmə yoddə, Xıdo tıni rəhmət bıkə, Xıdo ıştı ə dıni bıdə, Xıdovəndi aləm tıni çoknəsə ucə şəkil, həyo tıni ucə bıkə, inşallah. Amin. Buyur. Bəli. dosti bo, cin sıxan karde, cin məlum ve çətine. Ya bərkədə bıkə. Bımını qəp je, çı Əbdılrəza məllim həxədə qəp je, cin ve çətine. Az əvım jimonədən vindəmni, əmma əçəy miras noə əsəronku əvım zınə. Har şairi ənıvışte, de çəy nıvışteyon zınə bedəm. Bəli. De çəy zoə, Xıdo rəhmət bıkə, Qumri məlliməm zınə. Rəhmət bıkə. Ve çokə inson be. Jıqo pıədə jıqo zoə be, ım qılə çəşkardə şeye. Hə. Çünki Əbdılrəza məllimi doə tərbiyədə jıqo zoə be, yəğın ki, Qumri məllimiyə zoə, əmə vindəmon, Elnurən ən nəsli, ə adət-ənənəon dəvom bıkəy. Dıştə, çoknə bəvoten, mərifəti, dıştə xeyrxahəti, bəştə milləti bı anqıl be nişo bədoy. Bəli, əmə Atəş TV-də Əbdılrəza həxədəmon bərnamamon həsr karde, çəy ofəyəmon tojədəmon bə xəlqımon rosniye, ım çəmə ğərze, ımi əmə kardənimon. Çünki çı merdi zəhmət çı milləti roədə vey bıə. Vey bıə, jıqo merdon çı yodo bekarde, milləti çı yodo bekardeye. Allah, çı ustodoton az ve sıxan karde bəştə acizim zındəm. Imi vote bəzınim ki, Xıdo əy ğəni-ğəni rəhmət bıkəy. Yəğın ki, əçəy ruh, çəmə oyo ome əçəy ruh şo bıkəy. İnşallah. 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 Bəli də. Imruj əmə tolışi ədəbiyyot votədə, əmə həminə ədəbiyyotədəmon ki, ım merdon həminə ədəbiyyotışon vardə bəmə. Bəli. Imruj çəvon əsəron əmə handədə, çəvon bəhrə peqətdəmon, umutdəmon. Be təəssüf ki, mınən jimonədə Əbdılrəza məllim vindəni, əmma Qumri məllimi, Xıdo rəhmət bıkə, Qumri məllimi mıni çok zındəbim, az dənevi çok zındəbim. Yəni do ıştə rəisə, rişə səpe rəsədə. Elnuriyən Xıdovəndi aləm xəstətoni bıdo, inşallah, Əbdılrəza məllimi sone. Imrujnəni ədəbiyyoti numayəndəon əmən ki hestimon, jimonədə bıə ustodon timsolədə Allahverdi məllim, ıştə dınyoədə iş kardə ustodon timsolədə Əbdılrəza məllim, Vəlişah, Əli Nasir, Tofiq İlham, əmə bəvon ğərzxomon, ğərzxo bəymon, hojən ğərzxomon. Xıdovəndi aləm, inşallah, çəvon ruh bəmə komək bəbe, bə milləti komək bəbe, ədəbiyyot ovc bəbe, əmə yol bəbemon, millət ıştəni dərk bıkəy, çəmə Mənijə keş bəçi kurş. Xıdovəndi aləm əvoni rəhmət bıkə, inşallah. Qılə çi əmə bəştə təlqin kardəmon ki, əmə ım merdon bəbe çı yodo benıkəmon. Bəli. Çəvon ko dəvom bıkə. Bəli, çəvon ko dəvom bıkə. Xıdo rəhmət bıkə, inşallah. Xeyli Fatihə.